Helo, noswaitha, bonjour, salut. Croeso i sesiwn adolygu TGAU Ffrangeg. Felly heno mae Mrs Williams gyda chi fi i adolygu aroliad llafar, y chwarae rôl yn benodol. Byddai hefyd yn gwneud y thema, neu'r is-thema, menter, cyflogadwyedd a chynllunio ar gyfer y dyfodol. Ac wedyn yn yr ail hanner heno fe fydd Madame Pritchard yn cymryd dristo ac yn gwneud ailgylchu iaith a hefyd mynegu barn a defnyddio ansoddeiriau. Felly dyma grynodeb rili o beth sydd wedi digwydd yn y sesiynau hirach yn ystod y sesiynau yma. Ac felly gobeithio gewch chi gyfle i fynd nôl i edrych ar y sesiynau hirach i gael mwy o fanylder. Cofiwch hefyd, os ych chi'n gwylio'n fyw heno, bod y Q&A ar gael i chi a mae Madame Pritchard yn gwirio rheina pe bai cwestiynau gan unrhyw un. Felly dyma ni ta, le jeu de rôle, dechrau gyda chwarae rôl ar gyfer yr arholiad llafar. Les objectifs, beth hoffen i wneud, a beth nes i yn y sesiwn hirach, yw ymgyfarwyddo a threfniant y rhan yma o'r arholiad llafar, edrych yn fanwl ar y cynllun marcio, adolygu sut mae gofyn cwestiwn, a magu hyder wrth ateb cwestiwn heb ei weld. Ni fyddai'n mynd mewn i gymaint o fanylder heno a beth nes i yn y sesiwn wreiddiol, ond jyst i chi gael gweld beth nes i yn y sesiwn ni. Felly, ni yn trafod uned 1, sy'n gwarter o'r cymhwyster, 25% o'r cymhwyster, haen sylfaenol, haen uwch ar gael i chi ac mae'r amseriad ar y sgrin fyna i chi. Maen nhw'n digwydd rhwng 8 o Ebrill a 10 o Fai blwyddyn nesaf bydd eich athro chi yn dweud yn union pa ddyddiad bydd eich arholiad chi yn digwydd. Felly mae'r chwarae rôl, maen nhw'n dweud fan hyn 2 funed, ond yn aml iawn, i fod yn onest, mae fe llawer yn fyrrach na hynny. Ond ar gyfer taledd, falle byddwn ni'n dweud rhyw munud a hanner, gyda 12 munud o amser paratoi ar gyfer yr arholiad o flaen llaw. So mae'r amseru bras gyda chi fyna hefyd am yr holl arholiad, tua 8 munud, tua 11 munud, dibynnu ar eich haen. Cyfrifiadau wrth cybacta, eto byddai ddim yn darllen trwy'r rhain i gyd heno, nes i hynny yn y sesiwn wedi recordio, ond cyfrifiadau eitha manwl fyna wrth cybac. A'r cynllun marcio fi'n credu'n bwysig iawn i ni gymryd munud neu ddwy edrych dros. So yn yr haen sylfaenol, i gael y 3 marc, mae yna 5 pwynt bwled yn y cwestiwn yma, neu yn y rhan yma o'r arholiad, a mae yna 3 marc i gael i bob pwynt bwled. So i gael y marciau ucha, mae angen i chi gyfleu'r neges yn glir a bod y strwythurau gramadegol yn gywir ar y cyfan. Ond mae gwallau achlysurol yn cael ei derbyn yn yr haen sylfaenol. Haen uwch, fel byddwch chi'n disgwyl, mae yna gofyn i chi fod tipyn yn fwy cywir, gyda falle strwythurau bach fwy cymhleth, a bod eich ynganiad a'ch goslef yn gyson gywir hefyd. Felly dyma enghraifft o gwestiwn a'r marciau bydde'r atebion amrywiol yn derbyn. Felly, os daw'r cwestiwn, rhywbeth tebyg i hyn yn yr haen sylfaenol, quelle est la date de ton anniversaire? Felly'n gofyn beth yw dyddiad eich pen-blwydd. Mae angen bod chi'n dangos bod chi wedi deall y cwestiwn, ac i gael y marciau ucha, mae angen bod chi'n creu brawddeg yn cynnwys berf wedi rhedeg yn gywir. Felly mae'r enghreifftiau fan hyn, pe bai chi jyst yn dweud ar enghraifft septembre, mae fe'n dangos rhywfaint o ddealltwriaeth o'r cwestiwn, felly 1 marc, pe bai chi'n ychwanegu'r rhif hefyd, 5 septembre, mwy o wybodaeth, mwy o fanylder, 2 marc, ond i gael y marc llawn, c'est le 5 septembre. Iawn, so mae eisiau'r ferf yn y presennol fyna. Haen uwch, cwestiwn bach fwy cymhleth, eto fel byddwch chi'n disgwyl. Qu'est-ce que tu préfères manger à une fête? So beth wyt ti'n hoffi neu beth sy'n well dy ti fwyta mewn parti neu mewn dathliad. Pe bai chi jyst yn dweud 1 gair ar enghraifft fel gâteau, dangos dealltwriaeth o'r cwestiwn o leia, ond i gael y marciau ucha, j'adore, felly barn yn y presennol fyna, j'adore le gâteau d'anniversaire. So, i gael y marciau llawn.
Felly, yn yr arholiad llafar hefyd yn y chwarae rôl, fe fydd bendant angen i chi ofyn cwestiwn fel un o'r pwyntiau bwled. Byddai'n gofyn i chi ofyn cwestiwn i'ch athro neu'ch athrawes chi. Felly, hoffwn ni jyst cymryd cwpl o funudau i fynd dros beth nes i yn y sesiwn wreiddiol i adolygu sut mae gofyn cwestiwn. Felly, tair ffordd wahanol ar y sgrin, defnyddio goslef eich llais, defnyddio gwrthdroad, a defnyddio gair cwestiwn. Felly, ewn ni trwy pob un o'r rhain, un yn ei tro, mewn tym bach mwy o fanylder, ond eto mwy o fanylder yn y sesiwn wreiddiol. Felly, mae defnyddio goslef eich llais yn ffordd syml iawn i ofyn cwestiwn. Felly, i newid brawddeg neu ffaith o jyst frawddeg i fod yn cwestiwn, chi'n codi llais ar y diwedd. Felly'r enghraifft sydd ar y sgrin bydde, tu a yn animal. Ffaith yw hwnna. Mae gennyf ti anifail. Fi'n dweud wrtho ti bod gennyf ti anifail. I ofyn os oes gennyf ti anifail, tu an animal, ac felly jyst troi sŵn eich llais i fyny ar ddiwedd y frawddeg. Enghraifft arall, tu em ton college. Ffaith yw hwnna, rwyt ti'n hoffi ysgol neu dy ysgol. I ofyn efo cwestiwn, gwmws yr un geiriau, tu em ton college. A'r enghraifft ola, eto brawddeg ffaith, tu joues au foot. Rwyt ti'n chwarae pêl-droed. I ofyn y cwestiwn, wyt ti'n chwarae pêl-droed, tu joues au foot. Ac eto jyst troi'r llais i fyny ar y diwedd. Ffordd rwydd iawn i ofyn cwestiwn. Mae fe'n bosib hefyd i chi ychwanegu esg ar ddechrau'r frawddeg, jyst i wneud yn siwr bod e'n glir mae cwestiwn rydych chi'n gofyn. Defnyddio gwrthdroad wedyn, sef newid trefen y geiriau yn y frawddeg. So os newn ni gymryd yr un enghreifftiau o frawddegau a beth oedd gen i jyst nawr, newid tu a yn animal i a tu yn animal. Swopo rownd y cwpl o'r geiriau cyntaf. A un enghreifftiau yn newid yn yr un ffyrdd. Defnyddio gair cwestiwn wedyn, eto byddai jyst yn sgipo trwy'r rhain yn gyflym, yr holl eiriau cwestiwn a'r Cymraeg i chi ar y sgrin hefyd. Felly os nad ydych chi'n hyderus gyda'r geiriau cwestiwn, syniad da iawn byddai'n mynd dros rhain dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf, fe fydd bendant angen nhw arnoch chi. Beth nes i wedyn yn y sesiwn wedi recordio oedd rhoi'r 10 frawddeg yma i chi ac yn gofyn i chi wedyn i lenwi'r bylchau gyda y gair neu'r geiriau cwestiwn sydd ar goll ac wedyn nes i ofyn i chi eu cyfieithu. Felly, os ych chi'n gwylio hwn heno nawr, syniad da falle, chymod ar ôl i hwn orffen, falle gwasgu pause ac wedyn ceisio ar y weithgaredd, gosod y gair cwestiwn ac wedyn cyfieithu. Felly, a fi dros yr atebion gyda chi nawr, ond nes i mewn i lot fwy o fanylder yn y sesiwn wedi recordio, ac wedyn dyma'r atebion i chi o ran y cyfieithu. Sori, nage. Sori, dim cyfieithu. Syniadau i chi fel i ateb y cwestiwn ac wedyn falle mynd mlaen i gyfieithu nhw. So, syniadau am fel gallech chi ateb y cwestiynau yw'r rhain. Wedyn nes i rhoi enghreifftiau i chi o gyn bapurau, chwarae rôl ar y chwith ac uwch, chwarae rôl sylfaenol ar y chwith a chwarae rôl uwch ar y dde. Ac wedyn, fi wedi rhoi cylch o amgylch hefyd, y pwynt bwled sydd yn dweud atebwch y cwestiwn. So fe fydd cwestiwn heb ei weld o'r blaen yn y cwestiwn yma, neu yn rhan yma'r arholiad. Ac felly fi wedi gosod y copi athro i chi hefyd, ac yn y cylchoedd coch fyna, dyma'r cwestiynau heb ei weld o'r blaen. So bwysig iawn eto bod chi'n mynd dros y geiriau cwestiwn fel bod syniad da iawn gyda chi o beth mae athro'n gofyn. So quand, sef pryd, combien de temps, faint o amser. Ac wedyn ar gyfer y cynbapurau hynny, beth fi wedi gwneud yw rhoi atebion posib i chi, sut gallech chi fod wedi ateb pob cwestiwn, a byddech chi wedi derbyn marciau llawn pe bai chi wedi defnyddio yr enghreifftiau sydd yn dod lan ar y sgrin nawr. Sylwch hefyd bod amrywiaeth o amseroedd y ferf, so hyd yn oed yn y sylfaenol,
presennol bendant, plus wedyn rhywbeth fel y gorffennol neu falle'r dyfodol. Iawn, so yn y sylfaenol, presennol plus 1 amser y ferf gwahanol. Yn yr uwch, presennol eto, a 2 amser y ferf gwahanol wedyn, falle'r gorffennol a'r dyfodol, neu'r dyfodol a'r amodol, a cofiwch bydd wastad angen i chi ofyn cwestiwn nôl i'ch athro hefyd. Mae'n bosib i chi ofyn i'ch athro i ailadrodd unrhyw gwestiwn dydych chi ddim yn deall, ond dydyn nhw ddim yn gallu newid y ffordd mae'r cwestiwn yn cael ei ofyn. Na gyd chi'n gallu gwneud yw gofyn, pouvez-vous répéter s'il vous plaît, a fedrwch chi ailadrodd, ond yr un geiriau byddwch chi'n clywed am yr ail dro. Cyn bapurau wedyn, nes i osod un cyn bapur i chi ym mhob thema, haen sylfaenol ac haen uwch, a sylwch hefyd bod fi wedi gosod y cwestiynau heb ei weld i chi hefyd. Dyna nhw i gyd, so mae 3 haen sylfaenol fyna, ac wedyn 3 haen uwch gyda'r cwestiynau heb ei weld o'r blaen. So syniad da wedyn i chi fynd dros y cyn bapurau hynny, defnyddiwch pwynt pŵer lan at fan hyn i geisio ateb y cwestiynau gorau eich chi'n gallu. Top tips felly wedyn ar gyfer y chwarae rôl, peidiwch y dweud gormod, peth pwysica yw i gofio bod chi ddim yn dweud mwy na beth mae'r pwynt bwled yn gofyn i chi i ddweud. Does dim angen i chi ehangu ar eich ateb fel sydd angen i chi gwneud falle yn y sgwrs neu yn yr ysgrifennu. Atebwch y cwestiwn mewn ffordd syml ond cywir. Mae angen brawddeg lawn bob tro i gael y marc ucha. Sicrhewch bod chi'n defnyddio amser y ferf yn gywir. Byddwch yn barod i ofyn cwestiwn nôl i'ch athro. Paratoi'n drylwyr am y cwestiwn heb ei weld, felly dysgu'r geiriau cwestiwn yn benodol. A dyma wedyn ambell gysylltiad defnyddiol i chi ddilyn ar gyfer mwy o ymarfer. Felly gyflym iawn, dyna oedd crynodeb o'r sesiwn chwarae rôl. Felly fy ail sesiwn oedd yr is-thema, menter, cyflogadwyedd a chynlluniau'r dyfodol. Felly hoffwn i jyst dangos i chi beth oedd les objectifs ar gyfer y sesiwn yna, sef ymgyfarwyddo ar pynciau a drafodir yn yr is-thema yma, edrych ar bob sgil neu arholiad mewn perthynas a'r testunau hynny, edrych ar drefnwyr gwybodaeth ar gyfer pob is-thema, na i esbonio beth fi'n meddwl o hynny mewn eiliad, ac hefyd ymarfer sgiliau sydd eu hangen mewn perthynas ar is-thema yma hefyd. Felly dyma le mae hwnna'n sefyll ar draws pob thema. So ni'n edrych ar cyflogaeth ac astudiaeth gyfredol ac yn y dyfodol, sef y drydydd golofn. A wedyn yr is-thema yw teitl y sesiwn, menter, cyflogadwyedd a chynlluniau'r dyfodol. A chi'n gallu gweld wedyn bod yna 4 pwynt bwled, sef yr is-themau. Ni'n galw'r rheina wedyn. Felly nes i gymryd pob un o'r is-themau hynny, a jyst rhoi syniadau i chi o'r math o bethau byddai'n gallu codi dan pob un. Felly sgiliau a rhanweddau personol, nodweddau personoliaeth, sgiliau personol, sgiliau ar gyfer gwahanol swyddi, llythyrau cais, cyfweliadau swydd. Ac wedyn astudiaeth ôl 16, felly ar ôl TGAU, beth am ceisiadau am swyddi a choleg, llythyrau ffurfiol, CVs, a chyfweliadau ar enghraifft ar gyfer gwaith y coleg a'r brifysgol. Hysbysebion swyddi a chyrsiau'n aml yn dod lan wedyn mewn arholiad darllen enghraifft, neu falle gwryndo hyd yn oed. 2 arall wedyn yw cynlluniau gyrfa a chyflogaeth, opsiynau hyfforddi ac astudio, cyfleoedd gwaith, gweithio dramor, cynlluniau ar gyfer y dyfodol o ran gwaith yn gyffredinol, cyfweliad falle mewn asiantaeth, ac wedyn cyflogaeth yn gyffredinol, manteision ac anfanteision, cyflogaeth a phrofiad gwaith, yn enwedig i bobl ifanc, cynilo arian, ydych chi'n rhoi arian i ffwrdd, ydych chi'n derbyn arian poced am unrhyw beth adre, ydych chi'n gwneud unrhyw waith gwirfoddol, ydych chi'n bwysig, swyddi rhan amser, os oes gennych chi swydd, neu beth yw eich barn chi am bobl ifanc yn cael swydd, ac os ydych chi'n ennill unrhyw arian eich hunain, sut ydych chi'n gwario'r arian hynny.
So beth nes I wedyn oedd dangos 4 trefniwr y gwybodaeth. Mae rhain wedi dod wrth cybac. Mae'n flin dy fi dyw'r un yma ddim i gael ar y wefan yn y Gymraeg. Wel, os mae doedd ddim yn rhywbeth roedden ni'n gallu dod o hyd iddo fe. Felly mae'r un gyntaf yn anffodus yn Saesneg yn unig, ond wrth gwrs y Ffrangeg rydyn ni'n becso am fwyaf tybeth. Dydw i ddim yn mynd i fynd dros rhain mewn unrhyw fanylder heno gan fy mod i wedi gwneud yn y sesiwn wedi recordio. So dyma'r ail, trydydd a'r pedwerydd. So bwysig iawn i chi edrych dros rhain, lot fawr o wybodaeth cynhwysfawr, berfe diddorol neu defnyddiol, rhifau wastad yn bwysig iawn i chi fynd dros hefyd, a dyna nhw lan yn y cornel top dde fyna. So beth nes i wedyn oedd mynd dros pob uned o ran pa arholiad, a rhoi esiample i chi a gweithgareddau gallech chi gwneud wedyn mwyn adolygu ar gyfer yr is-thema yma. So dyma enghraifft o chwarae rôl, haen sylfaenol, a'r copi athro fel bod chi'n gallu gweld y cwestiwn heb ei weld. Dyna fe yn y cylch coch fyna. Fi wedi rhoi atebion posib i chi hefyd. So enghraifft, pan mae fe'n gweud, dywedwch pa waith yr hoffech chi ei wneud. Ar y sgrin arall, je veux être mécanicien. Ond wrth gwrs byddech chi'n gallu newid pa fath o swydd. Yr ail chwarae rôl wedyn ar gyfer y papur uwch. Eto dyna'r cwestiwn heb ei weld, ac ar y sgrin nesaf mae gen i atebion posib bydde wedi derbyn marciau llawn i chi fyna hefyd. Mae'r ail gwestiwn wedyn yn yr arholiad llafar yn gofyn i chi ddisgrifio llun ac ateb cwestiynau wedyn o gwmpas y thema. Felly dyma cwpl o enghreifftiau o gyn bapurau ar y thema yma, ac wedyn bydd yr athro'n gofyn 2 gwestiwn arall i chi. Dyma'r rhain uwch, a fi wedi rhoi reina i chi ar y gwaelod fel eich bod chi yn gallu ymarfer ac yn gallu adolygu. Wedyn ar gyfer gwryndo, bendant ddim yn mynd i wneud hwn heno, achos mae fe'n cymryd tipyn o amser i wryndo ar recordiad Luke yn siarad am ei swydd fel athro sgïo. Ond beth oedd y weithgaredd oedd i wryndo, so plis gwnewch hyn os chod ar ôl i chi orffen gwylio heno. Gwryndewch ar Luke, chi'n gallu cael mynediad at y recordiad trwy'r pwynt pŵer sydd wedi llwytho lan i chi, a wedyn chi'n dewis gair yn y banc geirfa wedyn i roi mewn i wneud brawddeg cyfan wedyn. A mae'r atebion, ni ddim moyn chwarae ti Luke. Ni moyn mynd mlaen i'r sgrin nesaf. Felly, dyma'r atebion i chi, ond wrth gwrs dylech chi fod wedi poso a wneud hwn gobeithio fel gwaith adolygu. A dyna'r transcriptio i chi hefyd, so dyna'r geirfa beth mae Luke yn ei ddweud i chi cael darllen yn ogystal â gwrando. Darllen wedyn, dyma enghraifft o lythyr ffurfiol, rhywun yn dangos diddordeb mewn swydd mewn banc, a mae yna gwestiynau i chi ffindio'r ateb, ac yr atebion yn dod lan yn goch i chi, ond eto gobeithio bod chi'n cael cyfle i wneud hwn fel weithgaredd adolygu. Cyfieithu wedyn, fi wedi rhoi brawddegau o Ffrangeg i chi roi yn y Gymraeg ar gyfer yr arholiad darllen, a dyma'r atebion eto yn dod lan i chi. Ac wedyn nes i roi yr ysgrifennu a'r sgwrs llafar mewn un, oherwydd mae fe'n, os chi'n paratoi am un, chi rili yn paratoi ar gyfer y llall ty beth. So beth nes i wedyn oedd rhoi lan syniadau o gwestiynau, dylech chi fod yn gallu ysgrifennu ac yn gallu siarad amdanyn nhw. Ond wrth gwrs dyw hwn ddim yn restr gyflawn, mae fe jyst yn rhoi syniadau i chi bethau i adolygu. Cyfieithu wedyn, peth ola yw cyfieithu o'r Gymraeg nôl mewn i'r Ffrangeg, ac eto dyma atebion i chi ar y sgrin. Newch yn siŵr bod chi'n gwirio wedyn bod chi'n rhoi tics yn y bocsys fyna, acenion, sillafu, gwrywaidd benywaidd, cytuno'r ansoddeiriau, rhedeg y berfau yn gywir, a bod y Gymraeg yn gyffredinol, y Ffrangeg dyle hwnna ddweud, yn llifo yn naturiol.
Tips adolygu wedyn, so lle fydd i chi fynd, cysylltiadau fan hyn i chi i edrych arnyn nhw, lot o bethau ar GCSE, BBC Bite Size, gwefan cybac yn arbennig o dda am adnoddau hefyd, a fi'n siŵr bod eich athro wedi rhoi tipyn o gysylltiadau eraill i chi hefyd. Felly, so dyna ni wedi gwneud y chwarae rôl a'r is-thema menter cyflogadwyedd a chynlluniau ar gyfer y dyfodol. Fe fydd Madam Pritchard nawr yn cymryd rysto ac yn wneud ailgylchu iaith a hefyd mynegu barn a defnyddio ansoddeiriau. Ond cyn bod fi'n eich gadael chi, hoffen ni jyst dymuno pob lwc i chi, bon chance, newch eich gorau a fi'n siŵr byddwch chi yn llwyddiannus. Felly, diolch yn fawr iawn i chi a trosodd i chi Madam Pritchard. Merci beaucoup, Mrs Williams. Diolch yn fawr. Okay, so ni jyst yn mynd i gymryd munud jyst i swapo rownd o ran y fideo a'r cyflwyniad. Gobeithio bod fi'n mynd i allu wneud hwn yn iawn. Dim eto, Mrs Pritchard, so fi'n gallu gweld chi yn yr ochr chwith, ond dim yn yr ochr dde. Sdim ots. Okay, gallwch. Na'r gorau sy'n mynd i ddigwydd fi'n credu, mae'n flin dy fi. Dim problem o gwbl. Okay. There we go. Allwch chi gweld nawr, ydyn. Lovely. Okay, so byddai'n parhau nawr gyda'r sesiynau mynegu barn ac ailgylchu'r iaith. Okay, so dyna'r sesiynau dwi wedi recordio. So fel dwedodd Mrs Williams, os hoffech chi gwylio'r recordiadau, mae nhw ar y wefan. So bonjour, je m'appelle Madame Pritchard. So l'objectif, so mae 2 nod yma heno. So yr un cyntaf, comment donner son avis en français. So sut i rhoi barn yn Ffrangeg, byddai'n mynd i'r ail un wedyn. So rhoi barn yn really bwysig am yr arholiad ar lafar ac yn ysgrifenedig. So mae'n bwysig i adeiladu banc o ddatganiadau, ansoddeiriau ac yn y blaen, a wedyn ydych chi'n gallu creu barn am pob thema sy'n gallu dod lan. So i ddechrau, dwi wedi ysgrifennu just enghreifftiau o brawddegau cychwyn i rhoi barn. So yn y bocs glas yna, bocs cyntaf yma, ni'n cael pethau fel à mon avis, yn fy marn i, selon moi, yn ôl fi, d'après moi, yr un peth really, pour moi. Maen nhw bron yr un peth, ond mae'n neis i dangos yr arholwr eich bod chi'n gallu defnyddio amrywiaeth o iaith. So dyna pam dwi wedi rhoi opsiynau yma i chi ddefnyddio. Ni'n cael compte à moi, as for me, so pour ma part, personnellement. A wedyn, dwi wedi ychwanegu sans aucun doute, yn bendant, peut-être, efallai, c'est possible, mae'n bosib, oherwydd weithiau, efallai bydd rhaid i chi meddwl am eich ateb chi. So os ydych chi'n defnyddio un o'r rhain, ydych chi'n gallu cael 10 eiliad ychwanegol i meddwl am eich ateb chi. Il est évident que, ou c'est évident que. A wedyn, yn y canol, yn y bocs llwyd, ni'n cael pethau fel je pense que, rwy'n meddwl bod, je crois que, rwy'n credu bod, je trouve que, je veux dire que, je dirais que. So, just pethau ychwanegol i chi'n gallu defnyddio. Je dirais que yn dda oherwydd mae'n yn yr amser amodol, so the conditional tense. So mae hwn yn dangos dych chi'n deall amserau wahanol. So byddwn ni'n dweud bod. Il est vrai que, mae'n wir bod. Je sais que, rwy'n gwybod bod. Je suis sûr que, rwy'n siŵr. So yr ychwanegol yn pink yna yw am y merched. A wedyn yr un olaf, j'ai l'impression que. So rydych chi'n gallu just dysgu cwbl o bob bocs
jyst i defnyddio amrywiaeth o iaith. Ac yn y bocs olaf, y bocs oren yna, ni'n cael pethau syml, efallai ydych chi wedi dysgu nhw am blwyddyn 7, blwyddyn 8. J'adore, j'aime, je n'aime pas, je déteste. Wedyn ni'n cael j'admire, j'imagine que. A mae dau yma yn rili dda oherwydd i cael y marciau uchel, maen nhw'n gofyn i chi defnyddio iaith cymhleth. So, yn fy marn i, mae hwn yn enghraifft o iaith cymhleth. So, rhywbeth me plaît, neu rhywbeth m'intéresse. So, par exemple, la mode me plaît ou la mode m'intéresse. A mae'n dangos bod ych chi'n gallu defnyddio iaith cymhleth yna. J'ai horreur de et en ce qui concerne. En ce qui concerne yn ffordd dda i ddechrau y thema, ddechrau'r ateb. So, o ran y thema, so en ce qui concerne le sport, par exemple. A wedyn, mae'n just, unwaith eto, mae'n just iaith cymhleth sy'n dangos dych chi'n gwybod amrywiaeth o iaith. Hefyd yma, yn y seren glas yma, mae llawer o rain yn y bocs llwyd yn cymryd y subjunctive pan geiff ei ddefnyddio yn y negyddol. So, os ydych chi'n defnyddio je ne pense pas que, mae angen y subjunctive, ond i fod yn onest, dwi ddim yn siŵr am eich athrawon chi, ond yn fy marn i, dim angen really defnyddio y subjunctive llawer am TGAU. Oherwydd mae mwy lefel A yn fy marn i. Right? Ond os mae eich athrawon chi wedi gofyn i chi ddefnyddio'r subjunctive, wel, bydd well i defnyddio fe. A wedyn yn y trydydd bocs yma, gallech gynnwys adferf i fod yn fwy penodol. So, j'aime beaucoup, j'aime bien, je n'aime pas trop, me plaît beaucoup, m'intéresse beaucoup. A mae hwn yn just rhoi mwy o fanylion i'r ateb chi. Okay, so just dysgu, cwbl o bob bocs, dwi'n credu. Wedyn, ar ôl chi wedi rhoi barn, bydd rhaid i chi dweud pam dych chi'n meddwl hynny. So, rydych chi'n gallu defnyddio parce que, car et puisque i ymuno'r barn gyda'r pam dych chi'n credu hynny. So, because, achos, neu oherwydd. A wedyn, bydd rhaid i chi defnyddio ansoddeiriau i esbonio pam dych chi'n credu, beth dych chi'n credu. So, yma, il y a des adjectifs positifs. So, pethau fel super, génial, fantastique, chouette, formidable, amusant. A maen nhw i gyd yn gallu cael eu defnyddio am amrywiaeth o themau. So maen nhw'n really defnyddiol yn fy marn i. A wedyn, les adjectifs négatifs. So, ennuyeux, barbant, ddiflas, embêtant, fatigant, nul, affreux, pénible. Unwaith eto, maen nhw'n gallu cael ei ddefnyddio am llawer o themau wahanol. Okay, so unwaith eto, bydd syniad da i dysgu ansoddeiriau cadarnhaol a negyddol i rhoi barn o pethau wahanol. Mae yna llawer o ansoddeiriau. Il existe des milliers d'adjectifs français. Ond sut i defnyddio nhw hefyd, dwi wedi, yn yr recordiad, dwi wedi esbonio tipyn bach mwy am sut i ddefnyddio'r ansoddeiriau, ond just i grynhoi, mae'n bwysig i meddwl os mae'r gair yn gwrawaidd neu fenywaidd, so le genre, masculin ou féminin, a hefyd os mae'n unigol neu lluosog, singulier ou pluriel. So, fel arfer, nid bob tro, ond fel arfer, os mae'r ansoddair yn gwrawaidd, byddwch chi'n ychwanegu ar y diwedd. So, s'il est féminin, il faut ajouter un E à la fin. Oui. Et puis, pluriel,
os mae'r gair, neu os mae'r enw neu mae'r person yn lluosog, ydych chi'n siarad amdano, fel arfer, rydych chi'n ychwanegu S ar y diwedd. Mae yna exceptions weithiau, so os mae'r enw yn gorffen gyda... anyway, byddai ddim... Mae'r esboniad ar y recordiad anyway, so rydych chi'n gallu gwylio'r recordiad. A hefyd, mae'n bwysig i meddwl am ble mae'r ansoddair yn mynd, os mae'n mynd ar ôl neu cyn yr enw. So dyma poster dwi'n ffeindio ar-lein sy'n esbonio'n glir, dwi'n credu, yr ansoddeiriau sy'n dod cyn yr enw. So ni'n cael un beau livre, le premier jour du mois, un jeune homme, un bon film, un petit chat. Okay, so maen nhw'n esbonio yn eitha glir, dwi'n credu. Fel dywedodd Mrs Williams, mae yna llawer o themau, a bydd rhaid i chi paratoi am bob thema. So yn fy marn i, mae'n syniad da i ddysgu cwbl o ansoddeiriau sy'n penodol i bob thema. So enghraifft, am bwyd a diod, ni'n cael pethau fel délicieux, savoureux, dégoûtant, affreux, bon pour la santé, sain, salé, sucré. Oherwydd, efallai bydd rhaid i chi siarad yn penodol am bwyd Ffrangeg neu bwyd o Gymru. So mae'n bwysig i cael rhestr o'r ansoddeiriau dych chi'n gallu defnyddio i rhoi barn. Un arall yw'r amgylchedd, so pethau fel important, dangereux, urgent, nocif, polluant, etc. So maen nhw'n rili defnyddiol hefyd. So os ydych chi'n just am bob thema ysgrifennu cwbl o ansoddeiriau sy'n rili defnyddiol os mae rhaid i chi rhoi barn arno fe. Ok, so dyna'r nod cyntaf, le premier objectif, comment donner son avis en français. Et puis, le deuxième, comment recycler la langue pour l'utiliser dans l'examen oral et écrit. Okay, so sut i nawr ailgylchu iaith i aildefnyddio fe mewn yr arholiad llafar, yr arholiad ysgrifenedig. So pam rydych chi wedi dysgu brawddeg neu geirfa neu bwynt gramadeg, gallwch chi aildefnyddio'r iaith am amrywiaeth o amgylchiadau. So sut i wneud e? So enghraifft, mae mwy na hynny, mae mwy, ond enghraifft, dyna rhestr o'r brawddegau cychwyn dych chi'n gallu defnyddio am amrywiaeth o themau. So ni'n cael pethau fel il est important de, mae'n bwysig i il faut, mae rhaid i chi, je crois que, rwy'n credu bod, rhywbeth m'intéresse, j'aimerais, hoffwn i, je dirais que, byddwn ni'n dweud bod, le plus important, c'est, etc. So os ydych chi'n ysgrifennu, os ydych chi'n mynd trwy eich gwaith yn ystod y cwrs, a wedyn pigo lan brawddegau dych chi wedi defnyddio mewn amrywiaeth o themau, a wedyn, os ydych chi'n dysgu nhw, byddai'n helpu chi i creu brawddegau wahanol yn yr arholiad. Cos mae rhai bobl yn gallu dysgu pethau ar gof, dwi ddim yn rili dda yn gwneud hynny. So dwi'n credu, os ydych chi'n just defnyddio amrywiaeth o brawddegau, a wedyn just ailgylchu nhw, aildefnyddio nhw mewn themau wahanol. Ac yn fy marn i, mae hwnna yn rhywbeth rili dda i wneud, oherwydd efallai bydd rhywbeth yn dod lan yn, chwarae rôl neu llun ar gerdyn, dych chi ddim yn gwybod, ond os ydych chi'n gallu just creu brawddeg ar eich ben eich hun ar y pryd, rydych chi'n gallu siarad am unrhyw beth, really. Okay? So, os rydych chi'n aildefnyddio ac ailgylchu'r iaith, bydd llai ddysgu ac adolygu, felly byddwch chi'n hapusach. Sorry, so, dyma llun neis. Mae'n helpu'r amgylchedd, obviously, ond mae'n helpu chi os ydych chi wedi ailgylchu ac aildefnyddio'r iaith.
So, os ni'n edrych at y grid asesu nawr, mae hwnna'n enghraifft o'r llun ar gerdyn, ond os ydych chi'n edrych at yr sgwrs neu'r arholiad ysgrifenedig, mae'r brawddegau bron yr un peth bob tro. So, mae'n dweud bod mae rhaid i chi mynegu a chyfiawnhau syniadau, safbwyntiau a chyfnewid safbwyntiau fanwl ac yn gyson, ymatebion esynedig, ac yma mae'n dweud iaith ardderchog gydag ystod eang o eirfa strwythurau gramadegol, gan gynnwys strwythurau cymhleth, so meddwl am hwn hefyd. A wedyn, obviously, bydd rhaid i chi defnyddio'r gorffennol presennol a dyfodol yn llwyddiannus hefyd. OK, so just nawr cyn i ni orffen, byddwn ni'n just cael tro. So, allons-y. So, cwestiynau, dim ond 3 cwestiwn i ymarfer. So, i roi barn, i mynegu barn, enghraifft, que penses-tu de la France? So, beth allwch chi gwneud nawr efallai yw pause y recordiad, a wedyn trio ateb y cwestiwn, a wedyn chwarae. Dwi wedi rhoi ateb, dydy ddim perffaith, mae'n just enghraifft. Okay? So, que penses-tu de la France? Personnellement, j'adore la France. C'est un beau pays et la cuisine est la meilleure du monde. Aussi, j'aime perfectionner mon français. So, dyna enghraifft. So, defnyddio pethau fel personnellement, j'adore. Mae ansoddair yna bo, meilleur du monde. Mae hwn yn really iaith cymhleth. J'aime, etc. Okay? So, dyna ar un cyntaf. Yr ail cwestiwn, tu aimes quelle sorte de musique? So, give it a go. A wedyn, fy ateb fi yw, en général, j'aime toutes sortes de musique, mais je dirais que je préfère la comédie musicale comme genre. Oh, excusez-moi. So, anghofiais i, sorry, roedd hwnna yn yr ateb Sbaeneg dwi wedi gwneud, sorry, anghofiais i delay. So, ni'n cael en général, so yn gyffredinol, mae hwn yn really defnyddiol, ydych chi'n gallu ailgylchu hwnna am amrywiaeth o themau, ni'n cael j'aime, ni'n cael je dirais que, je préfère, etc. Okay? A dwi ddim wedi rhoi ansoddeiriau yna, ond ydych chi'n gallu dweud pam, parce que c'est amusant, or whatever you're going to say. Que trydydd cwestiwn, il est important d'apprendre des langues étrangères, tu es d'accord? Mae fath o cwestiwn yna, fel arfer yn dod lan yn y llun ar gerdyn. So, maen nhw'n rhoi brawddeg, datganiad, a wedyn bydd rhaid i chi dweud os ydych chi'n cytuno neu anghytuno gyda fe. So, enghraifft fi yw, oui, je suis d'accord, bien sûr wrth gwrs. Il est vraiment important pour plusieurs raisons. A wedyn, ydych chi'n gallu mynd ymlaen at esbonio pam mae'n bwysig i ddysgu ieithoedd. Ond oherwydd ydych chi'n gwneud y TGAU, gobeithio byddwch chi'n cytuno gyda fi hefyd. OK, nawr, just sut i ailgylchu iaith. Dwi wedi just dewis cwpl o brawddegau cychwyn a just i dangos chi sut rydych chi'n gallu aildefnyddio nhw mewn themau wahanol. So, ddechrau gyda il n'y a pas de. So, enghraifft, mae yna llawer i wneud yn y dre. So, unwaith eto, allwch chi nawr pause y recordiad, cyfieithu y brawddeg a wedyn chwarae play eto. So, dyna'r ateb. Il y a beaucoup à faire en ville. So, il y a yna, sut dwi wedi dechrau, llawer o, llawer, beaucoup, os roedd yn llawer o, bydd yn beaucoup de. Beaucoup à faire, puis en ville yn y dref. Ar ail un, nid oes yna digon o ryddid, efallai yn yr ysgol, rheolau'r ysgol. Il n'y a pas assez de liberté. So, dwi wedi defnyddio ffordd negyddol yna, il n'y a pas. A wedyn, digon o, assez de, a ryddid yw liberté. Ac y trydydd un, mae gormod o waith catref. Mae yna gormod o waith catref efallai. Il y a, mae yna, a wedyn trop de, gormod o, a wedyn gwaith catref, devoir. Okay.
A wedyn, il ne faut pas. So mae rhaid i chi, does dim rhaid i chi. So mae rhaid i chi weithio'n galed. Il faut travailler dur. Rhaid i chi beidio a bwyta gormod o siocled. A wedyn mae'r ateb. Il ne faut pas manger trop de chocolat. Pethau fel assez de, trop de, beaucoup de, mae'n really defnyddiol i ddysgu nhw, cos weithiau mae fy disgyblion fi yn cymysgu nhw, so mae'n really bwysig i ddysgu sut i ddefnyddio nhw. A wedyn y trydydd, rhaid i chi ailgylchu bob dydd. So, il faut recycler tous les jours ou chaque jour. Dim ots pa un ydych chi'n defnyddio. Tous les jours yn lluosog, chaque jour yn unigol. OK, a wedyn yr un nesa. Il est important de ou il n'est pas important de. Mae'n bwysig gofalu am yr amgylchedd. Ac mae'r ateb yw. Il est important de prendre soin de l'environnement. OK. Yn cofiwch y dwi ddim wedi rhoi y ar y top yna, sori. Nid yw ffasiwn yn bwysig i mi, so dydy'r ffasiwn ddim yn bwysig i fi. La mode n'est pas importante pour moi. So tro yna, la mode, c'est féminin, mae'n gwrawaidd, no fenywaidd, sori. Dwi'n cymysgu nhw weithiau, sori, dwi'n dysgu Cymraeg, so dwi'n gwneud camgymeriadau yn y Gymraeg weithiau, sori. A wedyn dwi wedi ychwanegu yna, oherwydd mae'n feminine yna, OK? Pour moi. Ac y trydydd un, rwy'n meddwl ei bod yn bwysig iawn gwneud chwaraeon yn aml. Mae'r ateb. Je pense qu'il est très important de faire du sport souvent. So cofiwch bod ar ôl je pense que, parce que, je crois que, pethau fel na, os mae'n dilyn gan llyfariad, byddwch chi'n tynnu ffordd a wedyn ychwanegu yr collnod dwi'n credu, apostrophe yna, a wedyn souvent yw yn aml. Ac yr un olaf, dwi'n credu, je ne devrais pas, so dylwn ni ddim yn. So dylwn ni wneud mwy o adolygu. Mae'r ateb. Je devrais faire plus de révision. So unwaith eto mae rhywbeth arall yna plus de, fel trop de, assez de, plus de, beaucoup de. Dylwn ni fynd i'r gwely'n gynnar. Dwi wastad wedi blino. Je devrais me coucher tôt. Je suis toujours fatiguée. So toujours, wastad, a fatiguée. Dwi wedi ychwanegu yna am y merched, OK? Ar lafar, dim ots, ond os mae'n tasg ysgrifenedig, bydd rhaid i chi cofio'r ychwanegol yna os ydych chi'n merch. A wedyn yr un olaf, ddylwn ni ddim yfed golosg mae'n ddrwg i chi. Dyle fi fod yn coc, sori, coc. So, je ne devrais pas boire du coca, c'est mauvais pour la santé. So, dylwn ni ddim yn yfed coc, mae'n ddrwg i'ch iechyd. OK, so wedi dweud pam yna, fel enghraifft. So, gobeithio mae hwn wedi helpu. Obviously, ydych chi'n gallu creu llawer o brawddegau yn y tŷ i adolygu. Barn ac ailgylchu iaith. Popeth ni'n gwneud yn helpu gyda popeth arall. So, os ydych chi'n creu barn, ydych chi dal yn ailgylchu iaith. So, mae popeth yn helpu. Comment réussir, so sut i llwyddo? So, ar gyfer fynegu barn, dysgu amrywiaeth o ffordd i fynegu barn, fel à mon avis, je pense que, je crois que, etc. Dysgu amrywiaeth o ansoddeiriau ar themau wahanol, cadarnhaol a negyddol. So cofiwch ydych chi'n gallu dysgu rhain sy'n defnyddiol am pob thema, ond hefyd mae'n bwysig i dysgu ansoddeiriau sy'n penodol i un thema hefyd. Cofio sut i ddefnyddio ansoddeiriau, so gwrawaidd neu fenywaidd, unigol neu lluosog, a cynnau ar ôl yr enw. O ran ailgylchu iaith,
mae'n bwysig iawn i dysgu geirfa a brawddegau am pob thema. So, enwau, ansoddeiriau a berfau. Mynegu barn, sut i mynegu barn, cadarnhaol a negyddol gyda chyfiawnhad a gramadeg. So, sut i redeg berfau, amserau, sut i gytuno ansoddeiriau ac yn y blaen. OK, so os mae cwestiwn dych chi'n gallu ysgrifennu fe yn y cwestiwn ac ateb, so vous avez des questions. Os na, bon chance, pob lwc. Gobeithio byddwch chi'n llwyddiannus. Os ydych chi'n gweithio'n galed, dwi'n siŵr byddwch chi yn llwyddiannus. So diolch am wrando a welwch chi blwyddyn nesaf falle. Au revoir.